mga ka-ilyan. Hintay kita ato sa tinahalan na dagiti ka-ilyan tayo. Na mangngalap ito sirok tirang tayo dagita ni. Kita no ato tinahalan ang alamos. I have so many stories. Merienda pangalta. Doing time the poverty line. Dahil sa bigat ya. It's a life full of worries. Doing time in the poverty line. Oh, makita tayo. Now in the welfare line. Pero yung kail Companya Tumauini. Kita niliti na haladang alabas. Hey. Every step is a struggle. Gotta keep on moving. Los puro pa yan. Kurilaw. A few paychecks from homeless. Jimot san mo ang tatay puro karpa. Gotta battle with Ayan ang hindi tatay puro karpa. I'm gonna push you. Well, nag-awis ng paya-paya sa kapitid. Pangalta. To job be the rest. We'll pass Yung apat. the test. Diretso ako malumad. Ayun ka. I have so many stories. Malapit na ti upon. Inahalad ang alamos. Doing Sa time nati Saba. It's a life full of worries. Doing time in the poverty line. Waiting now on the welfare line. Tales of hurt and pain, where tears cannot wash away the stain. Summer Lagi di ka-ilyan tayo taga Carpintero Tumauini, Isabela. I recognize Ay kumpanya kaya mo. pushing a car down the road. She was once a queen with her own crown. She just got to do her best. God will take care of the rest. In times we all stand the test. Malang bubon kasi hindi nakalakot na ako. Ano yan? I have so Kurilaw. many stories. Diretso pangaltong merienda ta kanon. Ayan. Time in the Ka-ilyan tayo nga taga Companya Tumauini. It's just a life full of worries. O malabsan yun to. Dita ako masungat kirang tayo. Dadang to kaglako. Kumatag na ito. Time in the poverty line. One check away from homelessness. Pero hukom lang tagat nila. Ang titipbangan na. Ay, tansya-tansyaratan. Poverty line. Nawat-wat man nga pangsil puti angus deta na. Job in the rest. Tid nga kalap na nagpakipay. Tapos sa bali nga pagpilukan. Ayan. Poverty line. Doing time on the poverty line.